Nimbag ngal daw tayo manan amin itinagan niyang po tayo nga Iso Kristo. Siya manan ni Brother Dars iti tayo yung nga Grace Teacher Channel. Kat iti tayo yung nga gundaway ti apan tayo adalin kat awan sa bali na saan nga iti maysa kadagiti pinaka mas maisurusuro a bersikulo iti Biblia. Daytoy ket San Mateo kapitulo 7 bersikulo 21 hinggan 23. Basahin tayo. Saan at itunggal maysa nga aguna kanyak iti apo-apo makastrikto iti pagarian ti langit no dilaeng dagiti mangtungpal iti pagayatan ni amak sa dilangit. Inton dumteng daytangal daw adunto ti aguna kanyak apo-apo itinagan mo dimi aya inwaragawag iti naimbag adamag itinagan mo di kam aya nagpaksyat iti adu a demonyo itinagan mo di kam aya nagaramid kay dagiti milagro ngem kunak kadakwada di kay amambo umadayo kayo kanyak da kayo managdaktakes. Di ba nakamutmuting anya ti ammom ket naisalakan ka tapos iti udi ilaksid na ka iti Dios. Daytoy ket maysa nga tragedy iti biag iti maysa nga Kristiyano. Apay gaputa kalaksidan iti kinaado dagiti nararamid na saan lataain manay tapno isuna ket akseptaren iti Dios iti pagarian iti langit. Kahit nga sa uwan saan lata nga isuna ket naisalakan. And that is a tragedy iti maysa nga tao. So umuna sakbay tayo nga pantalantanen iti kayat nga sa uwan dagiti nga banag. Apan tayo pa'y saritaen o umuna dagiti banag asaan na nga kayat nga sa awan. Kadalasan nga maisursuro kadagiti churches ita nga panawan. Di nakakatkatawa dito ay gagayem kinkakabsat. Masansan ang maus-usar daytoy a teksto tapno isuro iti maysa nga sursuro a kontra ti mismo a banag a kayat a isuro dayta a teksto. Kasano? May sa obserbasyon no maminsan us-usaranda daytoy a teksto tapno i-exhort, i-motivate dagiti tattao at tapno masigurado iti panakaisalakan danto masapol amor pay nga agaramid da kadagiti adu nga religious works amor dan kadagiti secular nga banbanag nga aramidin da. No maminsan mat us-usaranda daytoy nga teksto nga pang-motivate kadagiti tattao nga more pay nga garamid da kadagiti adu pay nga religious works. Nga dagiti nga aramidin da nga may pang aramid iti simbaan. Ket saan da nga sigurado saan nga umanay nga more pay nga dapat nga nayunan da. Tapno masigurado da nga maisalakan da. Ita kasano ang nagbalin amadi dayta nga ibagbagada. Gaputa kontra dayta iti banag nga ipapaadal mismo kada tayo manipod iti dayta nga teksto. Daytoy anya ti ko na dagiti tao asaan nga naisalakan. Saan ba ngayon bagbagada nga inkas kasabami mo itinagan mo. Nagararamid kami mit kadagiti milagro itinagan mo. Saan ba nga nagpakpaksyat kami iti adti demonyo iti hinagan mo. Dagita nga ba nagkakagagayem kin kakabsat ket dadakkel nga banbanag wenno pa nagministro dagita iti maysa nga Kristiyano. So ngem kalaksidan dagitoy ang nagadu nga banag nga inaramid da dagitoy at tao saan dalata ang nakastrek iti pagarian iti langit. Kahit nagaro nga sa uwan iti kinaadda dagitoy ang nagdadakkel a banag iti maysa nga Kristiyano saan akasiguraduan dayta iti udi a maisalakan to isuna. Mabilin amas mas daw kayo kadagiti nga ibagbaga kadayem kin kakabsat. Ta saan nga niya nga mangmangagan daytoy nga interpretasyon daytoy a teksto. Ngam dayta iti nalawag nga ibagbaga iti teksto. Kahit ko alalawagan kada kayo gagayem kin kakabsat asaanak a kontra iti panagaramid iti naimbag. Karkaro kadagiti religious abanbanag ang maipaay mismo iti Dios. Gaputa dagiti abanbanag na ibilin da mismo iti Biblia arumbeng nga aramidan dagiti Kristiyano.
Ngam saan ati kastoy a motivation wenno pamati. Akas isursuro dagiti madi iti interpretasyon na iti daytoy nga teksto tayo. So, saan tayo apabayaginan? Anya garod ti daduma akong kuna daytoy a teksto tayo. Apay garod adagiti nga tattao kalaksidan kadagiti nagadu nga nararamida saan dalatanga na isalakan. Anya garod ti kasta tayo tapno masigurado tayo iti pannakaisalakan tayo into no umay tayo iti pangukuman iti Dios. Nabasahin tayo isungbat ni Diyos Ama kadagiti at tattao asaan nga naisalakan kunana umadayo kayo kanyak da kayo managdakdakes. So kahit nagarod nga sa uwan aday to'y nga banag kat maipanggap iti justification in the eyes of God, in the sight of God. Dagitoy at tao saan da nga naisalakan apay gaputa saan da nga nalintag iti sangwanan iti Diyos. Isu ati kita iti Diyos kada isu dakat managdakdakes. No kasta garod kasano tayo garod nga agbalin analintag iti sangwanan iti Diyos. Kasano tayo garod ang maibilang asaan ang managbasol iti sangwanan iti Diyos. Kasano tayo nga maibilang asaan ang managbasol na dikat nalintag iti sangwanan iti Diyos. Unfortunately, gagayam kinkakabsat, isungbat na dayta nga sa ludsod ket saan tayo ang mabirukan dayta iti teksto. Wen kakabsat, saan tayo nga mabirukan awan ijay iti sungbat na. Ngam, saan na nga kayat asauin asan tayon mabalin ang maamuan ti sungbat daytoy asaludsod. Gaputa may sa kadagiti golden rules of biblical interpretation ket let the scripture interpret scriptures. Kahit na nga sa away no awan dita a teksto jay sungbat a birbirokon tayo daytoy iti sungbat iti mismo a nasantuan a kasuratan matlaan. No awan dita teksto jay sungbat na saan ko mga agapo kada tayo iti sungbat na. Saan ko mga agapo ti idea tayo wenno theology tayo iti banag nga isuro tayo. No diket palubusan tayo matlaeng ati nasantuan a kasuratan iti mangipalawag iti bagina. Dayta iti prinsipyo iti panangipataros iti Biblia. Dayta iti wagas tapno ipataros iti Biblia. So ita kasano garod ang mapalinteg iti maysa nga tao iti sangwanan iti Dios. Ipalawag daytoy abanag ni Apostol Pablo ijay taga Roma kapitulo 4 bersikulo 1. Kuna na jay? Anya nga rod ti makuna tayo kini Abraham nga ama tayo. Anya iti padas na? Kuna iti sasantuan ay no napalinteg ni Abraham iti sangwanan ti Dios gapo kadagiti inaramid na adda kuma pagtangsit na. Ngam saan ang makapagtangsit iti sangwanan iti Dios. Kuna iti nasantuan na surat namati ni Abraham iti Dios ket gapo iti pamati na inawat ti Diyos akas nalintag. Ti agtrabaho matangdanan. Saan ang maibilang asagot iti tangdan na nadiket tinigidan na. Ti tao nga agtalag iti pamati na asaan nga iti aramid na nga mamati iti Diyos ang mangibilang iti nakabasol nga awan basol na. Bigbigen ti Diyos ti pamati dayta tao tapno maibilang a nalintag. In pagpalawag pa ni Apostol Pablo kadagiti dagduma a surat na no kas ano adagiti pada na nga Hudyo ket saan da nga napalinteg iti sangwanan iti Dios. Numampay aduan daunay kadagiti aramid nga maipaay iti Dios. Makita tayo daytoy iti taga Roma kapitulo 9 bersikulo 31 hingga 33. Kuna na jay ngam idinto a binirbirok dagiti Israelita ti dinteg amang palinteg kadakwada iti sangwanan ti Dios saan daa nasarakan. Apay adida nasarakan? Gaputa saan daa binirok babaen iti pamati. No diket babaen kadagiti aramid da. Na itibkul da iti bato apaka itibkulan asaritaen tinasantuan a kaasurat. Kitain nyo, nang ikabilak ijesyon ti bato apaka itibkulan dagiti tattao may sa abato apakat naganda. Ngam dinto may babain di siya sinuman ang mamati ken kuana. Ijay man ang taga Roma, kapitulo 10, versikulo 1 hingga 3, in palawag manen ni Pablo, daytoy abanag. Basahin tayo.
Kakabsat ko, tarigagayak iti amin a pusok, maisalakan kuma dagiti kadaraak. Nas good iti panangidaw dawat ko kadakwada iti Diyos. Mabalin ko paneknekan anapasnek da unay ngagserbi iti Diyos. Ngam saan inainsiriban ti kinapasnek ta. Di da amo no kas ano iti panang palinteg ti Diyos kadagiti tattao. Pinadas dagon uden ti bukod da pan nakapalinteg. Ket iti kasta linaksid da ti wagas ti Diyos apanang palinteg kadagiti tattao. Kadagitoy garod palawag ni Pablo anang gantayo. Ibagbaga na atapdo maibilang tayo analinteg iti sangwanan iti Diyos. Ket masapol ang maaddaan tayo iti pamati. Kasaan tayo ang maala daytoy abanag babaen iti aramid. No, i-apply tayo garod daytoy abanag, iti teksto tayo iti Matthew 7:21. Kaya't nagurod asawen, adagijay at tao nga saan nga naisalakan. Ket gaputa awanan dati usto nga pamati ken ni Kristo. Wen agpaiso nga adaan da kadagiti aramid, di ba? Saan lang nga basta nga aramid, na di ka dadakkel nga aramid. Ngem awanan damit ti usto apamati ken Kristo. Iso ati udi saan damit laeng nga naisalakan. May sapay nga importante nga dakamatin tayo kuno anya iti pagayatan iti Dios Ama nga nadakamat iti teksto tayo. Nga isu daytoy iti saan nga naipatungpal dagiti nga tattao nga saan nga naisalakan. Nga mawamot lang kakabsat iti daduma nga kayat na nga sawon daytoy no saan mutlaeng nga inline no anyan iti naadal tayo nga wagas iti pan nakapalintag. Gaputa iti pagayatan ti Dios Ama tapno maisalakan iti maysa nga tao, tapno mapalintag isuna iti sangwanan ti Dios awan sa bali na saan nga iti pannamati iti anak. Akas nadakamat ijay San Juan kapitulo 6 bersikulo 40. Kapagayatan ni Amak nga amin nga makakita kin mamati iti anak at dabiyag na nga agnanayon. Ket pagungarag to ida inton maudi nga aldaw. Iti pakaisalakanan ket awan sa bali ano saan akin ni Kristo. Awan sa bali no saan nga iti pannamati ken Kristo. Daytoy iti nadakdakamat kadagiti nakaadado nga bersikulo iti Biblia. Akas kuma iti John 3:16. Nalawag daytoy gagayem ken kakabsat. Ngem daytoy iti narigat nga maaklon dagiti dadduma gaputa iti kayat da nga turong iti pagayatan ti Dios Ama ket isu di salvation by works. Nga kayat da nga iturong daytoy nga tapno iti maysa nga tao more pay nga agaramid isuna tapno masigurado iti pannakaisalakan na. Sada kayon to ibasaan dagiti bersikulo nga the works na ngem out of context. Wen gagayem ken kakabsat pudpudno nga iti pamati adda iti aramid na. Ngem saan nga dayta nga aramid iti nang isalakan kanyang. No di ka dayta nga aramid, isu dayta iti bunga iti pamati, pinapakakitaan iti pamati iti maysa nga tao. Nadakamat ko daytoy nga banag, wenno pagpalawag ko daytoy nga banag kadagiti daddu mga videos tayo. Isu daytoy iti adal kada tayo gagayem ken kakabsat. Masapul ang maandaan tayo iti pudpudno a pamati ken Kristo tapno masigurado tayo iti pannakaisalakan tayo. Masapol aadalin tayo dayta apamati aadda kada tayo no maikanunong matlaeng iti ebanghelyo ni Kristo. Ket daytoy iti pakalpasan iti saritak iti daytoy nga gundaway ket agkikita tayo tumanayon iti sumaruno videos. Agyaman natin kay panagdengeg ket sapay kuma taada iti naawatan tayo. God bless.